גיימער, האלט מיר דא מ א עמוד א' אין די משנה. יא, גיימער, אזוי ווי די מחזורים וואס מען מוז די, יא, פיין, זאגט די הייליגע משנה, מען גייט רעדן וועגן כופר, מען גייט רעדן וועגן אקס, יא, וועגן כופר, איז לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה, שור שנכנס אדם ומת, א שור וואס האט געהארגעט א מענטש, און די מענטש איז געשטארבן, נאטירליך, ער האט געשטויסן א מענטש, די מענטש איז געשטארבן, איז מועד משלם כופר ותם פטור מן הכופר. איז א מועד צאלט כופר, א תם צאלט נישט קיין כופר. וזה וזה חיוב מיתה, אבער ביידע אקסן דארף מען הרג'נען. וכן בבן וכן בבת. יעצט א מועד, ווען מען זאגט א מועד מיינט מען אז די בהמה דארף האבן געהאט געהארגעט דריי מענטשן. אזוי ווערט א בהמה א שור תם, א שור המועד, אויב ער האט געהארגעט דריי מענטשן, דעמאלטס צאלט ער כופר. okay. און וכן בבן וכן בבת אפילו קטנים וואס ער הרגעט דארף מען אויך צאלן כופר. עבד או אמה, ער האט געהארגעט א עבד אדער א אמה, נותן שלושים סלעים, גיבט ער דרייסיג סלעים, בין שיפה מאה מנה, סיי אויב איז א מורא'דיגע טייערע עבד, יא, און בין שאינו יפה אלא דינר אחד, פארוואס זאל א עבד זיין, לאמיר זאגן א עבד וואס קען שלעפן potatoes, איז נישט, איז ווערט okay, נאר א עבד וואס איז א specialist, אזא עבד קען זיין ווערט א ים מיט געלט, יא, ער איז א, ער קען מאכן diamonds, ער קען וואס קיינער קען נישט, איז דעמאלטס איז ער ווערט אסאך אסאך געלט, אבער למעשה שלושים של עבד איז נישט קיין נפקא מינה פון די ווערט, ווייל כופר, האבן מיר נעכטן האבן מיר נעכטן אויסגערעדט אז כופר איז די value, ווען איינעמ'ס אקס הרג'עט א מענטש דארף מען צאלן די value וואס דער מענטש איז ווערט, מען וועליועט וואס דער מענטש איז ווערט אויף די slave market, און דאס איז די value פון די מענטש, און דאס איז ער ווערט, און דאס דארף מען צאלן פאר כופר, דאס אבער צאלט מען נאר פאר א איד, א עבד אדער א אמה צאלט מען שלושים נישט קיין חילוק וואס די עבד איז ווערט. פרעגט די גמרא, זייער א פשוטע שאלה, וכי מאחר דמתם קטלינהו ליה מועד היכי משכחת לה, אויב די ערשטע מאל נאך ער האט געשטויסן האט מען אים געדארפט הרג'ענען איז וויאזוי איז ער געווארן א מועד? מען האט דאך יעצט געשמועסט א מועד איז אויב ער האט געהארגעט דריי מאל, און דו האסט מיך יעצט געזאגט אז נאך יעדע מאל ער הרג'עט דארף מען אים הרג'ענען, וואלט מען אים שוין געדארפט הרג'ענען דריי מאל. ווי קען מען הרג'נען פיר מאל די זעלבע אקס? פיין, איז זאגט די גמרא איז דא א פאטענט. אמר רבא הכא במאי עסקינן כגון שהעמידוהו לשלושה בני אדם. איז די ערשטע זאך זאגט ער אז ער האט נישט ממש, ער קען ווערן א מועד אויב ער האט כמעט געהארגעט דריי מענטשן. בעצם א מועד איז איינער וואס הרג'עט דריי מענטשן. אבער אויב איז ער נאכגעלאפן דריי מענטשן און ער האט זיי כמעט געשטויסן און ווען ער וואלט זיי ווען געשטויסן וואלטן זיי ווען געשטארבן, איז דעמאלטס איז ער געווארן א מועד. יא, איז זאגט די גמרא בעצם דאס פרעגט די גמרא, איז דעמאלטס קען ער ווערן כמעט א מועד. רב אשי אמר אומדנא לאו כלום הוא, זייער א גוטע זאך האסט אפגעשאצט, למעשה האט ער נישט געשטויסן, ער האט נישט געשטויסן ער האט נישט געהארגעט איז ער נישט געווארן קיין מועד. איז ווי א מועד היכי משכחת לה. אלא הכא במאי עסקינן כגון שסיכן לשלושה בני אדם. וואס איז געשען איז, ער האט געהארגעט, ער האט געשטויסן דריי מענטשן, זיי זענען אלע אין א critical condition. יעצט איז ער געגאנגען און געהארגעט א פערדע מענטש. די אלע ערשטע דריי זענען געשטארבן. יא? basically, לאמיר זאגן ער האט געהארגעט א מענטש, מיר קומען בית דין זאגן דער מענטש האט געשטויסן א מענטש, און דער מענטש איז אין critical condition. קומען נאכאמאל דער מענטש איז געשטויסן, דער אקס איז געשטויסן, ער איז אין critical, דריי מאל, מיר קומען זאגן עדות אז ער האט געשטויסן, און נאכדעם זענען אלע געשטארבן. קומט אויס אז דא איז געווען דריי מאל א עדות אז דער אקס האט געהארגעט א מענטש. די קאנצעפט פון א מועד איז אז מען האט גערופן די באלעבאס מיט די אקס אין בית דין זאגן אז די אקס וואס באלאנגט פאר אים, דאס האט מען שוין געזען א סוגיא פריער, one two three יש אויב מען קען אדער נישט, ס'ווענדט זיך אויב די point פון פון א מועד איז, כ'ווייס נישט צו דו ביסט דא געווען, אבער אבער די שאלה איז צו די point פון א מועד איז אנצואווארענען די באלעבאס ער זאל היטן זיין אקס, אדער די point פון א מועד איז פעסטצושטעלן אז דער אקס איז געשטויסן דריי מאל. דאס וועט זיין א נפקא מינה אויב מען קען טון אלע אין איין טאג אדער נישט. אבער על כל פנים איז דא לכאורה נישטא קיין נפקא מינה ווייל דאס קען זיין מען האט אפילו געווארנט עקסטער. עס איז געווען אפאר טעג אינצווישן יעדע מעשה. יא, so מען האט נאכנישט געדארפט הרג'נען די אקס, מען האט נישט געהארגעט. פיין. ר' זביד אמר כגון שהרג שלשה בהמות. ער האט געהארגעט דריי בהמות, נו ער האט געהארגעט, הרג'ענען איז די זעלבע זאך, מועד לבהמה מועד לאדם, נישט אמת, ס'ארבעט נישט אזוי. אלא אמר רבי שמעון כגון שהרג שלשה עובדי כוכבים, ער האט געהארגעט דריי גוים, גוים דארף מען נישט הרג'ענען, אבער הרג'עט א גוי, פרעגט די גמרא מועד לעובד כוכבים מועד לישראל? א מועד פאר א גוי, אזוי ווי א מועד בהמה איז נישט קיין מועד לאדם, איז א מועד פאר א גוי נישט קיין מועד פאר א איד. ווייל א בהמה האט סאך מער מורא צו שטויסן א איד ווי א גוי, ווייל א איד האט א געוויסע שמירה, האט א געוויסע קדושה, אזוי מוז מען זאגן. און ממילא איז א מועד לבהמה נישט קיין מועד, א מועד לגוי נישט קיין מועד לישראל. אלא אמר רבי שמעון בן לקיש, כגון שהרג שלושה בני אדם טריפה, ער האט געהארגעט דריי טרייפות, יא א טרייפה איז א מענטש וואס קען נישט לעבן, א מענטש basically וואס האט א terminal illness, איז דער מענטש, איז די הלכה מען הרג'ט נישט א אקס וואס הרג'ט אזא מענטש, ווייל גברא קטילא קטיל, ער האט געהארגעט א טויטע מענטש. נישט קיין נפקא מינה, ער האט געהארגעט א טויטע מענטש. יא, דער מענטש איז terminally ill, ער גייט שטארבן, און ממילא הרג'ט מען נישט די אקס. זאגט די גמרא איז אויב אזוי, מועד לטריפה הוי מועד לשלום, א מועד לטריפה איז נישט קיין מועד לשלום, ווייל ער הרג'ט נאר טריפות, ער הרג'ט נישט קיין נארמאלע מענטשן, און ממילא איז דאס נישט חל אויף דעם קיין שם מועד אז מען זאל קענען מחייב זיין יעצט כופר. אלא אמר רב פפא, זייער א מסתבר'דיגע תירוץ, דקטיל וערק לאגמא דקטיל וערק לאגמא. ער האט געהארגעט און איז אנטלאפן. יעצט he shows up back in town און ער הרג'עט נאכאמאל. אזוי דריי מאל. און ממילא מען האט נישט געקענט הרג'נען ווייל ער איז אנטלאפן. רב אחא בריה דרב איקא אמר כגון שהזמו זוממי זוממין. אה, א געוואלדיגע פיקחות. וואס איז דער תירוץ? די תירוץ איז אזוי. מען נעמט אים אין בית דין, דעם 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 בעל בית מיט דער בהמה, מען זאגט אים הער מיך אויס. די בהמה האט געשטויסן און געהארגעט א מענטש. קומען עדים און זיי זענען מזים די די ערשטע group. יא? האלטסט מיט? זייער גוט. יעצט די בהמה האט נישט געהארגעט א מענטש. פיין, גייט ער צוריק אהיים. צומארגנס, עוד געהארגעט א צווייטן, קומען אנדערע עדים, קומען די זעלבע ערשטע עדים זאגן אז עס איז נישט זוממין. ווייטער די בהמה האט נישט געהארגעט א מענטש דריי מאל. יעצט נאך פיר מאל, ווייל די פערדע מאל איז נאך געווען א מועד, איז נאך האט מען מזים געווען, האט מען מזים געווען די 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 מזימים. די וואס איז אנגעקומען יעדע מאל די דריי מאל איז אנגעקומען די זעלבע חברה זיי האט מען מזים געווען. און ממילא איז די ערשטע דריי מאל אוועקגעפאלן. איז יעצט איז געווען דא א מועד דריי מאל אין בית דין. איז דאס איז לגבי וואס דו האסט געפרעגט, ווייל אזוי דער מענטש איז געווארן א מועד, דער בהמה איז געווארן א מועד אויף איין טאג. איז איז ממילא perfect איז דא דא א מועד וואס מען האט ארויסגעלאזט פריי אינצווישן ווייל ער איז נישט געווען קיין מועד דעמאלטס, און יא. זאג מיר הניחא להו דתורא בעינן שפיר, אויב מען דארף אוועק פעסטשטעלן אז דער אקס איז געשטויסן דריי מאל, איז דער בהמה געווארן א מועד אין איין טאג. אלא אידי להו דגברא בעינן מימר אמר לא הוה ידענא. דער מענטש האט א תירוץ. אויב די גאנצע point פון א מועד איז אנצואווארענען די באלעבאס, קען דער מענטש זאגן, הער מיך אויס, איך האב נישט געוואוסט אז די בהמה איז א מועד, וואס האב איך געדארפט טון? דו קענסט מיך נישט יעצט דא מחייב זיין כופר, ווייל איך בין געווען under the impression אז מיין אקס האט קיינמאל נישט געשטויסן ווייל מען האט אפגעפרעגט די עדים. זאגט מיר ער, ניין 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 ניין, די אלע דריי groups פון עדים, ווען זיי האבן געזאגט אז דער בהמה האט געשטויסן האבן זיי אויכעט געזאגט, יעדער איינער האט געזאגט אין זיין עדות ער האט געשטויסן און ער איז דארט געווען. און ממילא איז ביסטו דארט געווען אלע דריי מאל, וואס דרייסטו א קאפ? האסט נישט געוואוסט, פיין האסטו געוואוסט, דו ביסט דארט געווען. און ממילא איז איז קען ער נישט זאגן איך האב נישט געוואוסט. און אזוי איז שייך צו ווערן א מועד און מ'האט נישט געהארגעט די ערשטע דריי מאל. זאגט די גמרא, כגון דאמר כל אימת דקטיל תוריה גביה הוה קאי, ער איז דארט געשטאנען ווען זיין אקס איז געשטויסן. רבינא אמר, רבינא האט א אנדערע תירוץ וויאזוי עס קען זיין א מועד, און basically וויאזוי האט מען נישט געהארגעט די אקס די ערשטע דריי מאל, במכירים את בעל השור ואין מכירים את השור. די ערשטע דריי groups פון עדים האבן נישט געוואוסט, זיי האבן עפעס נישט דערקענט די שור. זיי האבן געוואוסט אז ס'איז ראובן'ס אקס, און זיי האבן נישט געהאט קיין גענוג גוטע סימנים צו identify ען די אקס. און ממילא זיי קומען זאגן פאר ראובן, א אקס דיינע האט געשטויסן. און מארגן קומט דאס, די אקס דיינע האט געהארגעט א מענטש. דריי מאל די זעלבע מעשה. און ממילא, און זעט זיך אויס נאך דריי מאל האבן זיי עס identified, basically נאך וואס די בהמה האט געהארגעט די פערדע מאל האבן זיי identified די אקס, און ממילא, די אמת איז, מ'דארף נישט identify ען. אה, מ'דארף יא, ווייל אויב נישט ווערט נישט קיין מועד, וועגן דעם עס קען זיין עס געווען דריי אנדערע אקסן. איז האבן זיי identified די אקס. לאמיר זען. זאגט די גמרא, אויב אזוי במכירין את השור, מאי הוה ליה למיעבד? וואס זאל ער טון? ס'איז דריי, מצידו איז אפשר דריי אנדערע אקסן. אויב ס'איז דריי אנדערע אקסן, איז דארפן זיי נישט קיין צאלן קיין, איז צאלט ער נישט קיין כופר ווייל ס'איז דריי אנדערע טעמים. יא, מאך טייס, אפשר איז צוויי מאל איינער, וואס ווייסטו? און נישט נאר דעם, וואס האט ער געקענט טון? זאגסט מיך אז, זאגסט מיך מיין אקס איז געשטויסן, יעצט וואס זאל איך טון וועגן דעם? זאג מיך וועלכע איך וועל אים וואטשן. זאגסט מיך נישט וועלכע קען איך אים נישט וואטשן. און ממילא אויב איך קען אים נישט וואטשן האב איך האסטו גארנישט אויפגעטון מיט אים מאכן א מועד, און ממילא בין איך נישט מחיוב, ווייל איך ווייס נישט וואס צו טון. זאגט די גמרא משום דאמרי ליה תורא נקרן אית ליה בבקרך איבעי לך נטירי כוליה בקרך. דו האסט א שטויסעדיגע אקס. דו האסט איינע פון דיינע אקסן שטויסן און ממילא געב אכטונג צו היטן דיין גאנצע דיין גאנצע סטאדע פון אקסן. על כל פנים איז יעצט ל. צום סוף גייט ער מוזן וויסן אויב נישט גייט ער קיינער גייט ער נישט האבן קיין כופר. ניין סאו ס'גייט ווערן א מועד ווייל נאכדעם האבן זיי אים identified. אז די ערשטע דריי געווען די זעלבע. נאכדעם איז קוקט בית דין און בית דין נעמט אראפ די עדים צו די דאס און זיי זאגן okay pick אים ארויס און אלע דריי pick ן די זעלבע אקס און ממילא איז ער א מועד און ער האט שוין נישט קיין תירוץ ווייל ער ער האט שוין נישט קיין תירוץ ווייל ער וואלט געקענט זאגן ווייל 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 ער וואלט געדארפט היטן זיין גאנצע דאס און ממילא על כל פנים בנצי ביסט געקומען perfect time יעצט האבן מיר אן א נייע זאך איז לאמיר let's wrap it up. אונז האמיר געלערנט דא די הלכה פון כופר, דאס נאכאמאל, אויב א אקס הרג'עט דריי מאל, צאלט ער נישט קיין כופר די ערשטע דריי מאל, מען דארף אים אבער הרג'ענען נאך יעדע מאל, אבער נאכדעם וואס ער ווערט א מועד, סיי אוודאי מען הרג'עט אים, און סיי ער צאלט כופר. פרעגט די גמרא, מען האט אים געהארגעט די ערשטע דריי מאל וויאזוי איז ער געווארן א מועד? האט די גמרא געהאט א bunch תירוצים, די תירוצים I guess וואס זענען געבליבן איז די איז איין תירוץ איז אז ער איז אנטלאפן, מען האט אים נישט געקענט הרג'נען, א אנדערע תירוץ איז געווען אז מען האט מזים געווען די מזימין, אבער יעדע כת עדים האט געזאגט אז ער איז דארט געווען ממילא האט ער נישט קיין תירוץ, אזוי איז ער געווארן א א א א מועד אויפן פלאץ, און די אנדערע תירוץ האבן מיר יעצט געזען איז געווען אז מען האט אים נישט געזאגט אויף א specific אקס די ערשטע דריי מאל, ממילא האט מען אים נישט געדארפט הרג'נען, זיי האבן נישט געגעבן קיין סימנים די ערשטע דריי מאל, זיי האבן נאר געזאגט אז דער מענטש האט א אקס וואס הרג'עט, און נאכדעם איז נתברר געווארן אז עס איז אלץ געווען די זעלבע אקס, איז אזוי איז ער געווארן א מועד, און איי וואס וואלט איך געדארפט טון, איך וואלט געדארפט היטן, דו וואלסט געדארפט היטן א גאנצע סטאדע פון אקסן. פיין. א אנדערע תירוץ וואס האט גע stick ט אין די גמרא לכאורה אויבן איז געווען אז ער האט געשטויסן דריי מענטשן און זענען אלע קראנק געווארן און זענען געשטארבן די זעלבע צייט, און אויב זענען נאכדעם געשטארבן איז אזוי נאך יעדע איינס איז ער האט מען אים נאכנישט געהארגעט ווייל ער האט נאר געהארגעט איין ער האט נאר געשטויסן איינער וואס איז זייער קראנק און נאכדעם זענען אלע דריי געשטארבן איז ער געווארן א מועד. פיין. Okay. זאגט די גמרא ווייטער. זה וזה חייבין מיתה. די גאנצע גמרא כמעט האבן מיר געלערנט מילה במילה מסכת קידושין. איז די עולם געדענקט עס anyway, עס גייט גיין שנעלער. הא? איז איז לאמיר גיין. איז געשטאנען אין די גמרא, אין די משנה זה וזה חייב מיתה, אז א תם און א מועד וואס הרג'נען א מענטש איז חייב מיתה. תנו רבנן. ממשמע שנאמר סקול יסקל השור. שטייט אין די פסוק, סקול יסקל השור, קוק אריין אין די תורה אור דא אין די זייט. כי יגח שור איש את שור איש את כי יגח שור איש שור את איש או אשה ומת. סקול יסקל השור, מען גיבט סקילה פאר די שור, ולא יאכל את בשרו, און מען זאל נישט עסן זיין לייב, ובעל השור נקי, און דער בעל השור איז נקי. יא, אונז גיימיר deal ן מיט די פסוק, מיט יעדע part פון די פסוק. כמעט, whatever, at least די צווייטע האלב. איז סקול יסקל השור, ולא יאכל את בשרו, ובעל השור נקי. פיין. זאגט די גמרא, שטייט סקול יסקל השור. א שור וואס באקומט, א שור וואס באקומט סקילה איז נבילה. Right? די די שור איז געהארגעט געווארן, איז א נבילה. האט אים אראפגעשטופט פון די דאך, און ער האט, און ער האט. און ממילא אים טאר מען נישט עסן, איז נבילה, איז וואס שטייט לא יאכל את בשרו? ממשמע שנאמר סקול יסקל השור איני יודע שנבילה ונבילה אסורה באכילה, מה תלמוד לא יאכל את בשרו? מגיד לך הכתוב שאם שחטו לאחר שנגמר דינו, אסור באכילה. אה! אז אפילו נאך פאר מען האט געהאט א chance אים צו געבן סקילה, איז מען האט פארפסקנט די אקס אז מען גייט מארגן אים בית דין גייט אים מארגן מאכן סקילה, איז דער בעל הבית האט ארויסגעכאפט די אקס און האט אים געשחט'ן. איז יעצט געמאכט א כשר'ע שחיטה, א כשר'ע בהמה, און אפילו הכי די הלכה איז אז ס'איז אסור. פארוואס? לא יאכל את בשרו. לא יאכל את בשרו, עס קען נישט מיינען אז ס'מיינט לא יאכל נאכדעם וואס מ'האט געמאכט סקילה, ס'איז דאך פשוט, ס'איז דאך נבילה. לא יאכל את בשרו, אפילו ווען ס'איז א כשר'ע בהמה, איז א כשר'ע שחיטה, היות ער האט געהארגעט א מענטש טאר מען נישט עסן די בהמה. פיין. די גמרא אין לי אלא באכילה ובהנאה מנין, זעה איך אז מ'קען טאקע נישט אכילה, איז אפשר בהנאה מעג מען יא? תלמוד לומר ובעל השור נקי, בעל השור נקי, די גמרא מאי משמע? ווי זעסטו בעל השור נקי אז ער טאר נישט האבן קיין אז ער האט נישט קיין הנאה? שמעון בן זומא אומר קדם שם לחבירו יצא איש פלוני נקי מנכסיו, יענער איז ארויסגעגאנגען clean פון זיינע נכסים אינגאנצן, האט גארנישט, וואס מיינט ווען איינער זאגט ער איז ארויסגעגאנגען clean? אז ס'איז גארנישט איבערגעבליבן. און אזוי דא אויך, ווען זאגט בעל השור נקי מיינט אז ער איז clean, ער האט נישט קיין שייכות מיט די אקס, נישט קיין אכילה, נישט קיין הנאה, גארנישט. די רגע וואס איינעמ'ס אקס הרג'עט און מ'האט established אין בית דין אז די אקס איז געהארגעט, איז דעמאלטס איז שוין איז די בהמה איז אסור באכילה און אסור בהנאה אפילו פאר די סקילה. ואין דבהמה נושקת להם. פרעגט די גמרא, און ממילא לא אוכל את בשרו להיכא דשחטו לאחר שנגמר דינו אסור באכילה. ווער זאגט? פיין, דו האסט יעצט אזוי אוועקגעשטעלט. ווער זאגט? אפשר נישט. אפשר אימא, להיכא דשחטו לאחר שנגמר דינו, שרי באכילה. ס'איז יא מותר באכילה. איי, ווייל לא אוכל את בשרו, לא אוכל את בשרו איז דאך איבעריג, ווייל כ'ווייס דאך ס'איז נבילה. זאגט די גמרא, להיכא דס ווייל לא אוכל את בשרו להיכא דסקליה מיסקל דאסור בהנאה. לא יאכל את בשרו מיינט ניין. סקל איז סקל השור. מאך סקילה. און נאכדעם מאך סקילה וואלסטו געוואלט מיינען אז דו קענסט האבן הנאה. אכילה ווייס איך אז דו ווייסט אז מען טאר נישט. אבער וואס איז מיט הנאה? הנאה ווייסטו נישט. איז לא יאכל מיינט הנאה. פארוואס? ווייל רבי אבהו האט א שיטה אין גאנץ שס אז יעדע מאל ס'שטייט אויף עפעס אז ס'איז אסור באכילה אין די תורה איז אסור בהנאה אויך. יעדע מאל חוץ פון איין צוויי יוצא מן הכלל. און ס'איז א גאנצע סוגיא אין פסחים. און כ'מיין אין כל שעה, אז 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 יעדע מאל די תורה זאגט אויף עפעס אז ס'איז אסור באכילה איז עס included אין דעם די איסור הנאה אויך. עד שיפרט לך הכתוב אז נישט. און ממילא ווען דא שטייט לא יאכל אוודאי קומט עס נישט פאר די איסור אכילה, ווייל איסור אכילה ווייס איך אז ס'איז שוין נבילה, אבער הא מיהא ס'קומט פאר די איסור הנאה, און ממילא דארפסטו מיך נישט זאגן אז ס'איז א גרויסע חידוש אז דו נעמסט א בהמה וואס וואס דו האסט געמאכט א כשר'ע שחיטה אויף אים צו אסר'ן באכילה ובהנאה. זאגט די גמרא, כדרבי אבהו, דאמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר, כל מקום שנאמר לא יאכל לא תאכל לא תאכלו, אויב שטייט איינע פון די לשונות אין די תורה, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה משמע, עד שיפרט לך הכתוב כדרך שפרט לך בנבילה. ביז די פסוק רעדט דיך אויס אויב ס'שטייט בנבילה לגר ונתינה לעבד כבוד במכירה, אז דארט שטייט אז מען זאל מען קען עס אוועק געבן פאר א גר תושב אדער פארקויפן פאר א גוי די נבילה, און ממילא און ממילא איז איז דא אויך ווען ס'שטייט לא יאכל מיינט עס לא יהנה. זאגט די גמרא ניין. אמרי הני מילי היכא דנפק ליה איסור אכילה ואיסור הנאה מקרא מלא יאכל. דאס איז נאר ווען דו לערנסט די איסור אכילה און איסור הנאה פון איין פון איין פון לא יאכל. פשט אזוי דא איז דא עפעס וואס איך ווייס נישט, חמץ. עס שטייט אז מ'זאל נישט עסן. לא יאכל, שטייט דאך חמץ זאל מען נישט עסן, איז לערן איך ארויס די איסור אכילה פון לא יאכל, לערן איך אויך ארויס די איסור הנאה פון איסור פון לא יאכל. אבער דא וואס די איסור אכילה לערן איך ארויס אויף סקל יסקל השור, איך דארף נישט קיין לא יאכל זאל מיך זאגן אז מען טאר נישט עסן נבילה, און ממילא דא איז לא יאכל זאל נאר קומען זאגן הנאה, ניין, דאס נישט. לא יאכל קומט זאגן איסור אכילה מיט איסור הנאה, עס קומט נישט זאגן לא יאכל נישט טייטש איסור הנאה. זאגט די גמרא, הני מילי היכא דנפק ליה איסור אכילה ואיסור הנאה מקרא ומלא יאכל, אבל הכא דאיסור אכילה מסקל יסקל נפקא, איז אי סלקא דעתך אז די תורה וויל דיך יעצט זאגן מ'זאל נישט הנאה האבן, איז האי לא יאכל האי לא יאכל את בשרו איסור הנאה היא, אויב דו וואלסט אויב דו מיינסט אז דאס קומט אונז דא זאגן איסור הנאה, נכתוב קרא לא יהנה. וואס דארפסטו זאגן לא יאכל? איך ווייס אז מ'טאר עס נישט עסן, דו ווילסט מיך זאגן מ'טאר נישט הנאה האבן, זאג מיך נישט לא יהנה. אי נמי לשיטתך אז לא יאכל גייט טאקע מיינען לאמיר זאגן אז סגייט מיינען איסור הנאה, לא יאכל את בשרו למה לי, וואס דארף שטיין את בשרו, זאג לא יאכל. אלא מאי, דאף על גב דעבדיה כעין בשר, דשחטיה אסור. וואס מיינט את בשרו? את בשרו מיינט אז אויב ס'איז ממש בשר, ס'איז אידישע כשר'ע היימישע קערעסטירע בשר, אפילו הכי איז עס אסור. יא? פיין. יעצט, ודהיינו, ווען מ'האט עס גע'שחט'ן. Wrap it up a second. אונזער גמרא וויל אוועקשטעלן אז אויב מ'שחט א אקס איז כשר למהדרין, א אקס נאכדעם וואס נגמר דינו, איז עס איסור באכילה און איסור בהנאה. די גמרא עקש'ט זיך ביז יעצט, מהיכי תיתי. אפשר לא יאכל, אפשר, אפשר לעולם איז עס מותר בהנאה, מותר באכילה. נאר די לא יאכל מיינט איסור הנאה, די גמרא מוכיח געווען אז נישט. אז ס'קען נישט זיין. איסור לא יאכל זאג איך נאר, סיי לא יאכל מיינט נאר הנאה ווען איך לערן אויך די אכילה, און סיי את בשרו איז איבעריג. מסכים למה זיתרא, איין מיינע מילא, ווען איז עס אסור, דו ווייסט וואס איך וועל מסכים זיין מיט דיך, ווען וועל איך מסכים זיין מיט דיך, אויב די בודק ציר ושחט בו, די עובדי קען סקילה, ווען ווען ער האט געשחט'ן די אקס מיט א שטיינערנע מעסער, דאס איז א כשר'ע שחיטה, איז דעמאלטס איז די בהמה האט עפעס מיטגעמאכט א שטיקל סקילה, און וועגן דעם איז עס אסור. ווייל די תורה האט מגלה געווען סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, די בהמה האט באקומען א געוויסע סקילה ווייל מען האט אים געשחט'ן מיט א שטיין. אבל היכא דשחטיה בסכין לא, זאג מיר אמרי איך פארשטיי נישט, וואס איז סכין כתיבא באורייתא, שטייט עפעס אין די תורה שחיטה בסכין שחיטה בדאס, שטייט גארנישט אין די תורה, ס'שטייט אין די תורה סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, און דאס איז איבעריג, ממילא שחיטה בסכין איז נישט עפעס מער א שחיטה ווי any אנדערע שחיטה אדער ווייניגער א שחיטה, והתנן השוחט במגל יד בציר בקרש שחיטתו כשרה איז אלץ כשר'ע שחיטות. און ממילא איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז די תורה איז עפעס מדגיש מער שחיטה בסכין ווי שחיטה בציר. זאג מיר אזוי, השתא דנפקא ליה איסור אכילה ואיסור הנאה מלא יאכל, יעצט האט בעצם למעשה אונז האבן דא אנטדעקט אז מען קען ארויסלערנען סיי איסור אכילה סיי איסור הנאה פון לא יאכל, איז למעשה איז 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 למעשה וואס איז געשען איז אונז האבן אנגעהויבן מיט איין מהלך, סקול יסקל השור ולא יאכל את בשרו, סקול יסקל השור קומט מיך זאגן איסור אכילה, לא יאכל את בשרו קומט מיך זאגן איסור הנאה לפני שנגמר דינו, לאחר שנגמר דינו לפני וואס מען האט אויסגעפירט. יעצט האבן מיר דאס בעצם א אנדערע מהלך, אז אז סקול יסקל השור ניין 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 אונז זעמיר גוט, אונז זעמיר גוט, נאר לא יאכל, יעצט אז אונז האמיר ארויפגעברענגט די רבי אבהו אויפן טיש, איז דארף איך שוין נישט די את בשרו, די בעל השור נקי מיך צו זאגן אז עס איז בהנאה. שטייט לא יאכל, וואס רעדט לא יאכל פון? האבן מיר דאך established, לא יאכל קען דאך נישט רעדן פון נבילה, ס'רעדט פון די שור לאחר שנגמר דינו. נו, איז זייער גוט. איז האב איך א איבעריגע את בשרו. ווייל, ווייל, ווייל איך ווייס ביידע פון איסור פון לא יאכל. יא, האסט מיך דאך פריער געזאגט א מינוט צוריק, אז ווען איך לערן ארויס איסור אכילה פון לא יאכל קען איך יא ארויסלערנען איסור הנאה. נו, איז זייער גוט. איז דא דארף איך נישט די את בשרו, איז דאך איבעריג געווארן. איז בעל השור נקי למה לי? זאגט די גמרא, להנאת עורו, אז די עור איז אויך אסור בהנאה. די לעדער, וועגן דאס איז בעצם נישט קיין חלק פון די זאך, דאס דאס עסט מען דאך נישט, איז דאס לערן איך ארויס פון בעל השור נקי. זאגט די גמרא להנאת עורו, ווייל פארוואס די סלקא דעתך אמינא בשרו איז אסור בהנאה, אבל עורו נישתרי בהנאה, קא משמע לן בעל השור נקי. אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט אז נקי מנכסיו אינגאנצן. און להנך תנאי דמפקא ליה בעל השור נקי לדרשה אחרינא וואס מ'גייט באלד שפעטער זעהן אין די גמרא אז בעל השור נקי מיינט עפעס אנדערש, איז הנאת עורו מנין? מנא להו, וויאזוי גייען זיי וויסן הנאת עורו איז אסור בהנאה? נפקא להו מאת בשרו, את הטפל לבשרו, מאי ניהו עורו, את בשרו, די זאך וואס איז א טפל, דאס איז את. והאי תנא, און די אנדערע די אנדערע מאן דאמר וואס לערנט עס, וואס לערנט וואס לערנט איסור, וואס לערנט עס פון ווי הייסט עס, און אונזער, אונז וואס אונז לערנען עס פון בעל השור נקי, וואס איז וואס טוהן מיר אונז מיט די את? אונז דרש'ן מיר נישט את. והאי תנא את לא דריש, כדתניא שמעון העמסוני ואמרי לה נחמיה העמסוני, היה דורש כל את אשר בתורה, כיוון שהגיע ל את השם אלהיך תירא פירש, האט ער געסטאפט. פארוואס? וועגן ער האט מכיר געווען אז מען קען גארנישט צושטעלן צום אייבערשטן, און ממילא נישט נאר ער האט פורש געווען, ער האט מוותר געווען אויף אלע זיינע פריערדיגע דרשות. איז אמרו לו תלמידיו ורבי כל את אשר דרשת מה תהא עלינו, וואס זיין מיט די אלע דרשות די אלע שיינע זאכן וואס דו האסט געזאגט? אמר להם כשם שקיבלתי שכר הדרישה כך קיבלתי שכר הפרישה, אזוי ווי איך האב געהאלטן יענצע תורה, יעצט האלט איך אז ס'איז נישט תורה, און ממילא מיט דעם מיט אויפגעבן אויף דעם איז איז פונקט אזוי איז פונקט אזוי virtuous. פונקט אזוי לימוד התורה בעצם, ווייל דאס איז נישט, איך זאג אז עס איז נישט, על כל פנים, עד שבא רבי עקיבא לימד את השם עליך תהי' לרבות תלמידי חכמים, אז מורא רבך כמורא שמים, און וועגן דעם איז איז יא דא עפעס א ענין וואס מ'קען צושטעלן צו די את השם. נחזור לענינינו, אז אונז האבן דא אוועקגעשטעלט אז א שור לאחר שנגמר דינו איז אסור באכילה און אסור בהנאה, און עורו איז אויך אסור בהנאה. און ס'איז דא צוויי אנדערע וועגן וויאזוי איך ווייס עס. אדער פון לא יאכל קומט מיך זאגן איסור אכילה, און בעל השור נקי קומט מיך זאגן איסור הנאה, און. הנאת עורו ווייס איך פון את הטפל לבשרו, אדער לא יאכל און איסור הנאה און איסור אכילה ווייס איך ביידע פון לא יאכל, און בעל השור נקי קום איך זאגן די הנאת עורו. beautiful, ממש gorgeous. זאגט די גמרא תנו רבנן, בעל השור נקי, ר' לעזער אומר נקי מחצי כופר. כ'וואלט געוואלט מיינען אז א תם צאלט חצי כופר, קא משמע לן תם צאלט נישט חצי כופר, א תם צאלט גארנישט. און נאר א מועד צאלט כופר שלם און א תם צאלט גארנישט. אמר לו רבי עקיבא, והלא עצמו אין משתלם אלא מגופו, הביאהו לבית דין וישלם לך, דאס איז עפעס א פסוק? זייער פשוט, זאל די בעל ה, ווי הייסט ער, זאל די, זאל די בעל השור זאגן פאר די victim דארט, ברענג מיך די אקס, א שור תם צאלט דאך נאר מגופו, ברענג מיר די אקס איך געב דיך די כופר, און די אקס איז דאך שוין טויט, און ס'איז אסור בהנאה, און ממילא איז דאך נישטא אין דעם צו רעדן. אין אנדערע ווערטער פרעגט אים רבי עקיבא, וואס דארפסטו א פסוק? איז דאך נישט דא פון וואו צו נעמען די געלט. איז אמר לו רבי אליעזר, כך אני בעיניך, disrespect, דו מיינסט אז איך זאג אזעלכע שטותים? שדיני בזה שחייב מיתה? איך רעד נישט פון א אקס וואס איז חייב מיתה, אין דיני אלא כשהמית אדם על פי עד אחד או על פי בעלים. מען רעדט אז דא נישט דא קיין עדים, די בהמה גייט מען נישט הרג'נען ווייל ס'נישט דא קיין עדים אז ער האט געהארגעט. איי וויאזוי ווייס איך ער האט געהארגעט? ווייל די בעלים האט מודה געווען. אדער עד אחד האט געזאגט, זאגט ער, hold on, על פי בעלים מודה בקנס הוא, ער איז א מודה בקנס ממילא איז פטור פון כופר automatically, זאגט ער ניין, קסבר כופרא כפרה, היות כופרא כפרה, דער מענטש וויל א כפרה, סוף כל סוף דער מענטש דרייט זיך ארום מורא'דיג guilty, זיין אקס האט געהארגעט א מענטש, he wants to make up for it, עפעס וויל ער טון, he is not gonna make up for it, אבער עפעס וויל ער compensate ן, גייט ער צו די משפחה, ער זאגט הער מיך אויס, מיין אקס איז געהארגעט, איך ווייס איך בין דארט געווען, מיין אקס האט געהארגעט ענקער ענקער ברודער, און ממילא דא, איך וויל דיך, איך וויל דיך געבן כופר. קא משמע לן, קומט דיך, איז אין אזא אופן, אין אזא אופן איז נישטא קיין, איז נישטא קיין כופר. פיין. תניא אידך, מזל טוב ארי, מזל טוב. איז ארי קליין געטון א שידוך, מ'האט נישט געמעגט וויסן ביז פינף פארטאגס, און יעצט ווייסט יעדער איינער. מזל טוב. על כל פנים. איז איז תניא אידך א אנדערע מהלך וואס רבי אליעזר האט צוריק געענטפערט פון רבי עקיבא וואס מען דארף האבן א פסוק אז ס'נישט דא קיין חצי כופר, אמר לו רבי אליעזר עקיבא כך אני בעיניך שדיני בזה שחייב מיתה, אין דיני אלא במתכוין להרוג את הבהמה והרג את האדם. למצרי והרג ישראל, לגוי דארף מען זאגן והרג ישראל, לנפלים והרג בן קיימא. אז ער זאגט אז מען רעדט דא אויף א אופן ווי ער האט געהארגעט איינער וואס מען צאלט נישט אויף אים קיין כופר. ווייל נתכוון להרוג את הגוי והרג את ישראל, וואס דעמאלטס די בהמה איז נישט חייב מיתה, עס איז דא פון וואו צו נעמען די געלט, ווייל די בהמה איז דא א מגופו, אבער די בהמה איז נישט חייב מיתה ווייל האט נישט געמיינט צו הרג'נען דעם מענטש. און ממילא איז דא דא צוויי אנדערע תירוצים וואס רבי אליעזר האט צוריק געענטפערט פון רבי עקיבא ווען ס'איז יא שייך מגופו, ווייל די בהמה איז נאך דא אבער נאך אלץ קא משמע לן בעל השור נקי אז ער דארף נישט צאלן קיין חצי כופר. האי אמר ליה ברישא, וועלכע תירוץ האט ער געזאגט ערשט, די תירוץ פון מודה בקנס, אדער די תירוץ פון נתכוון להרוג את הגוי אדער את הנפל? איז רב כהנא משמיה דרבא מתכוון אמר ליה ברישא, די צווייטע תירוץ האט ער געזאגט ערשט, רב טובי משמיה דרבא אמר המית אמר ליה ברישא, אז די ערשטע תירוץ וואס האבן מיר געזען אין די גמרא האט ער געזאגט ערשט. איז זאגט די גמרא רב כהנא משמיה דרבא מתכוון אמר ליה ברישא, מתכוון אסאך א בעסערע תירוץ. לכולי עלמא. פארוואס? ווייל מתכוון איז נישט דא קיין מודה, כופרא כפרה שטיקלעך תורה. ס'איז זייער א straight forward תירוץ. דא רעדט מען פון א שור תם וואס מ'הרג'עט נישט, ווייל ער האט געהרג'עט א מענטש וואס איז ער האט געמיינט צו הרג'ענען א צווייטן ער האט געהרג'עט יענעם. איז דעמאלטס איז ער נישט מחיוב מיתה. די אנדערע תירוץ ראנסט אריין אין פראבלעמס ווייל בעצם איז ער פטור. דארפסט מיך זאגן אפילו ער איז פטור ער וויל זייער שטארק. אפשר יא אפשר נישט, ס'איז נישט אזא גוטע תירוץ. so ער זאגט ס'איז מסתמא די ערשטע די בעסערע תירוץ האט ער געזאגט ערשט. פארוואס? משל לצייד ששולט דגים מן הים. איינער נעמט ארויס פיש פון וואסער, א פיש כאפער, א fisherman, איז ער משכח רברבא, ער האט געטראפן א גרויסע פיש, שקל, ער האט גענומען. זוטרא, געטראפן א קליינע פיש, שקל, האט ער עס גענומען. ממילא דא אויכעט, ער האט געגעבן די גרויסע פיש, די גוטע תירוץ, און נאכדעם האט ער געזאגט by the way איך האב נאך א גוטע תירוץ, איך ווארף נישט אוועק מיין אנדערע תירוץ, ס'איז אויך א גוטע תירוץ. רב טובי משמיה דרבא אמר ניין. המית אמר ליה ברישא, ער האט געזאגט די שוואכע תירוץ קודם, פארוואס משל לצייד שולט דגים מן הים, משכח זוטרא שקל, ער טרעפט א קליינע נעמט ער עס, משכח רברבא, ער טרעפט א גרויסע, שדי זוטרא, ווארפט ער אוועק די קליינע, גייט נישט סתם אוועק שלעפן קליינע פיצי פיש, ושקיל רברבא, ממילא ווען ער וואלט ווען געהאט די גוטע תירוץ ערשט וואלט ער נישט געזאגט נאכדעם די שוואכע תירוץ, על כרחך האט ער נאר געהאט יענע תירוץ און נאכדעם האט ער ווייטער, ממילא איז גראדע beautiful imagery אז ווען. ווען איינער איז אין א position, ער דארף טראכטן פון א, רבי עקיבא פרעגט אים א קשיא. יעצט רבי אליעזר בעצם גייט אריין אין זיין קאפ, זיין אייגענע קאפ, און ער הייבט אן כאפן פיש, right? ער הייבט אן זוכן תירוצים. איז ער טרעפט געוויסע תירוצים, ער ווארפט עס אוועק, טרעפט אנדערע, okay ביז ער טרעפט עפעס וואס איז גוט, און נאכדעם זאגט ער ער געט עס אים. און אפילו נאכדעם, איז אויב גייט ער טרעפן א בעסערע, גייט ער נעמען okay יענע נעמען יענע ווארף איך אוועק, יעצט גיב איך דיך א גוטע. סתם די imagery איז beautiful. In any case, יא. לחיים. זעמיר גוט? נאכאמאל, קוועטש נאכאמאל.